Nos tur a tende di oxygen bar. Wel, bo sa cu tin un oxygen bar na Aruba? Asina mes. Kico ta e beneficio di oxygen y con abo por incorpora den bo bida y kico ta bay haci cu bo beyesa? Wel, nos ta mustra tur e detaye awor aki mes. Beyesa. Beyesa. Esaki ta My Safe Place, un stress center cu oxygen bar situa na Orange Plaza, riba Sasaki. Oxygen, a nivel mundial, principalmente na Japon, el a wordo discover na 1990, na unda nan a ripara cu e beneficio, no, cu oxygen ta duna na persona, no, na altura, e ta yuda e 10% faltante di bo curpa. Kico oxygen ta haci? E ta duna un boost di bon energia, e ta relaha bo, e ta restore you y automaticamente e ta boost bo energia. Y segun Mercy Williams, cu banda di ta propietario di My Safe Place, ta psicologo di Camp Psychology, oxigeno ta yuda baha peso tambe. E ta regenera celula, o sea, rejuvenece bo cutis, ademas di tur cos. Si un persona cu ta sufri di migraine of un persona cu ta sufri di dolor di cabes normal, ta tuma oxygen, inclusive, y esey lo yuda e persona. Pero no solamente esey, concentratie, memoria. Sobre di 2009, mi tin otro aparato cu no tin aroma, y mi tabata duna servicio na Camp Psychology, esey, y e ta yuda hopi mucho. E procedura ta facil. Un persona ta scoge un di e aroma completamente natural, basa riba fruta y yerba. Y bo tin esaki revitalizing, cu tambe tin diferente bayberry, dus fruta tambe, ta yuda y e holonan ta hopi importante pa e aroma y e terapia pa bo mes como un stress care center. Cliente no mester di cita. Djis cana drenta ora bo ta sinti necesidad pa un tiki oxigeno extra. Cada 10 minuut ta costa bo 10 dollar solamente y bo por bay te 30 minuut cada bes. Parti patras, My Safe Place ta ofrece tratamento pa de-stress, cu fisioterapeuta y psicologo cu ta yuda detecta punto specifico cu ta molestia e cliente. My Safe Place Orange Plaza, habri di dialuna pa diasabra di 9 pa 7.